Mpangi batondama kiese yengemba kufanda na mafamilia na beno. Bubu ikele lumingu ya 31 ya mfu. Mikanda ya santu kele kubinga beto na kulomba dienga ya mbatala la mbundu inatasadisa beto na kuvanda bansadi na kati ya bampangi na beto. Ye nzambi ya dimosi takuzangula beto na kupesa beto kiyeka ya kuyala bampangi bonso bamfumu bonso bangungudi na luzolo na yandi. Nansangu ya mbote ya Santo Mateo, Yesu Kristu kele kusadisa beto kibeni na kumona yenakuwa inki mutindu ina kele kuzola kuvanda mfumu tongungudi ya bampangi na yandi fuete kuvanda ntete nsadi na kati na bo. Dilongi yai Kristu kele kupesa yo sambo yande mene kumona inki mutindu bamfarizi kele kunwanina bisika na babanke na bankinsi na bazandu bofete kupesa bo bambote bisika yonso bantu fete kumona bo fete kutala bo. Yesu kele kusadisa beto na kumona nde lideri ya mbote, mfumu ya mbote, ngungudi ya mbote fete kuzinga timbatala la mbundu humilite na luzingu na yandi inatakusadisa yandi na kuvanda ya kileka nsadi ina kele kusadisa kansi ve mfumu ina kele kukinga nde bantu kusadila yandi ve mfumu yandi kele kusadila bantu na yandi mfumu yandi kele kuwa ina bantu na kele kutuba sambo nde bokutunga bwala bokutunga site bokutunga dikanda bokutunga nsi yentoto mvimba kukwenda na ntwala. Yesu Kristu kele kuvutukila yo na kusonga na beto nde bantu kele kunwani na kaka batitre longi ya nene professeur président batitre mingi bantu kele kunwani na kele kusosa nde bantu kubinga bo kansi na mbala mingi bokele kusadila batitre inave bokele kusadila inave ya bokele kuzola bubu yai bampangi ba Kristu beto kele zabande bantu kele zola konso tauka kudimonisa kudisonga na ntola ya bantu yankaka kansi bokele kusadila bove kana bomene kuzwa mwanswa mwangolo ya kusadisa bampangi tala boti ba kamera samu bosonga na bantu nde boba ina kesa jilaka bantu yankaka boba ina kesa disaka bantu yankaka kansi Kristu bubo kele kupinga beto na kubuya mambo ina na kuzingila luzingu ya mbatala la mbundu ikele luzingu ya kuvanda nsadi ikele luzingu ya kusadisa ikele luzingu ina kisalu fete kuluta nene ma bansa na kutuba na beto bandinga na beto kisalu fete kuvanda ya nene ya kuluta ina na yau kisalu yomo sita kusonga inki mutindu beto kele bangungudi ya mbote inki mutindu beto kele bamfumu ya mbote inki mutindu beto kele balongi ya mbote inki mutindu beto kele ba professeur ya mbote na kisalu na beto na mpila ya beto kele kusadila batitre ina na nzila ya mbatala la mbundu na nzila ya luzitu
na nzila ya kusosa konso ntango kimpwanza ina kele banzila ya Yesu Kristo kele kubinga beto na kuvanda bansadi na kati ya bampangi na beto. Nzambi yandi mosi takuzangula beto na kiyeka ina takupesa beto kiyeka ina ngolo ina ya kuvanda bangungudi ya mbote bamfumo ya mbote na kati ya bampangi na beto. Beto kubika lulendo, beto kubika bitu batu ba ya luvunu, sabu Kristo mene kumona yonde bamfarizi mene kuvana ti bitu batu ba mingi ya luvunu bokele kulonga kasi bokele kusadila yove si bekele longila banani beke longa yo sambo nanki beke sala ba discours sambo nanki beno kele kubaka balukano sambo nanki beno kele kuidika bansiku ya bwala sambo na nani beno mosi beno kele kusadila yove beno mosi kele kulosa yo na tia na pubel beno kele kusadila yove sambo nanki mfumo nzambi na munkanda ya ntete ya bubu munkanda ya profeta Malaki kuna yandi kele kubambula mbundu ya bangungudi ya Israel ya kusonga na bonde sambo nanki beno kele kulonga na zina na mono na zina ya nzambi kansi beno kele kusadila ve mambo ina ya beno kele kulonga yo kele kese ve sambu beno kele kubebisa kuwakana ina ya mono wakanaka tibeno bampangi batondama konso muntu na mbotika na yandi zwaka kuwakana ina ti nzambi alliance ti nzambi sambu nanki beto kele kusadila yove sambu nanki beto kele kusosa kaka batitre kudimonisa kansi kisalu kele kumonana ve kele dilongi ya bubu beto fete vraiment kusadila yo ina na munkanda ya zole ya bubu Santo Paulo na bakristo ya bola Tesalonika kele kulonga ye bampangi ya Tesalonika kele kumona na Santo Paulo ya keleka ngungudi ya kitoko ngungudi ya kiese ngungudi na kele kupesa mbandu na mpila na yandi ya kulonga ye ya kusadila malongi ina bampangi ya Tesalonika mene kuzwa Santo Paulo ya keleka mbandu ya kitoko yo ina Santo Paulo kele kumbabula bombundu na kutuba de bampangi mono kele kulonga beto kele ndinga ya nzambi kele ndinga na mono ve beto yonso kimvuka beto kusadila yo beto kusadila ndinga ina yau takusadisa beto yo ina bampangi bakristo bampangi batondama na beto na kuzwa batitre ina na beto na bantu na kumona beto nde beto kele bamfumu beto kele balongi ya kese beto kele balongi ya kitoko beto kele balongi ya bisalu beto fwete kukangama na ndinga ya nzambi ya ikele kupinga beto na nzila ya mbatala la mbundu na nzila ya humilite kana beto kele kukwamina ye beto kele kusimba keleka dienga yai ya mbatala la mbundu dienga yai ya kukwamina na ntima ya kudikitisa nzambi yandi mosi takuzangula beto sambo yandi kele kumona inki mutindu beto mene kukangama na ndinga na yandi yanta kumona inki mutindu beto kele kuzinga na zina na yandi na lukumu na yandi na lukumu na beto mosi ve kansi na lukumu ya nzambi yandi mosi takumona yandi takuzangula beto na kati ya bampangi na beto ye bampangi na beto takupesa beto luzitu bonso bamfumu bonso bansadi ya mbote bonso bangungudi ya mbote bonso balongi ya mbote sambu beto kele kusadila ndinga ya nzambi yai kele kutuma beto nde beto kele kaka tilongi mosi Yesu Kristo beto kele tinzambi mosi tata na beto yai kele na zulu yai kele na kati na beto yai mene kuganga zulu ye ntoto beto kele kukwamina na lukwikilu ina na yau
nzambi yandi mosi takuzangula konso muntu. Nzambi yandi mosi takupesa mafwana ya zulu na konso muntu. Inakele kukwamina na luzingu na yandi. Yoina bampangi ba Kristo bana ya nzambi beto kusadila malongi ya bubu na kuvanda banzadi na kati ya bampangi na beto. Yoina nzambi ya ngolo yonso kusambula beno. Tata, Mwana, Timpeve Santo. Amen.